Lihat bosku, banyak sekali binatang di sini bosku. Wow, mantul. Lihat bosku, ada gajah berwarna coklat. Mantul, kita naikkan ke truk oleng bosku. Lihat bosku, ada sapi warna ungu bosku. Mantul. Widih. Ada sapi warna biru bosku. Mantul. Lihat. Ada sapi warna merah bosku. Sapinya gemuk sekali. Mantul. Wadidaw. Ada apa lagi nih bosku? Ada badak bercula dua bosku. Lihat. Ada domba di sini bosku. Dombanya warna coklat bosku. Mantul. Lihat, ada panda bosku. Pandanya lucu sekali bosku. Kita naikkan ke truk oleng bosku. Lihat. Ada kuda bosku di sini. Mantul. Kudanya kekar sekali bosku. Ajib. Wadidaw. Ada harimau putih bosku. Harimaunya lucu sekali. Mantul. Lihat. Ada kuda zebra bosku. Wah, mantul. Kita naikkan ke truk oleng bosku. Ada apa lagi nih bosku? Wah, ada jerapah bosku. Wadidaw. Jerapahnya lehernya panjang sekali bosku. Ajib bosku. Muatan kita sudah penuh nih. Saatnya kita melanjutkan
perjalanan. Let's go.